Boss, morning hirit po, afternoon edition. Dili po mga tugang sa satuyang programa. Garingan niya patab sa morning hirit mo. Napatab nga ya so sa imong morning hirit ngo niyan. Natangit garin nga napatab nga so sa imong morning hirit. Nagrequam po kami. Ano yan? Higwa kita ki pinagigibo lamang na mga para sa satuyang istasyon mo niya na hapon. Damerian. Kung nadadangog na music, dyan yan. Saan yan? Saan yan? Di ako mapabalisa. Dala. Saan ito? Saan na? Yan. Okay. Oh! Papa Bol! Ako naman, gari naman, din naman ako, enjoy naman ko yan hapon naman. Gari naman ako naman, uyam naman ko yan hapon, kambuhay ko na naman ko yan. Sabay! I like it. That's the way, I like it. That's the way, Yan bagadaan sabi timsong kang mga bading, totoo. Totoo tabi, Ate Angel. Gandaan timsong kang mga bading. That's the way I like it. Kala ka nga. Apotong ko daw si Ate Angel mo daw, si Ate Shara. Maray na hapon, tabi. Ni tabi, 100 pesos tabi sa makakahula, mga tugang kang mahiwagang tanog. Ini, dapat tabi sa laog ki 10 minutos, mahulaan nindo ini. Aber daw, sa laog tabi ki 10 minutos. Aber daw. Sige daw. Tas-tasan daw tabi kidit nal tasan daw tabi kidit. Tas-tasan daw tabi kidit. Yan. Oh, ayan. Hello. Ay nagulpi dit pa tabi. Baba mo kidit. Dit pa. Nagulpi na nag-feedback tabi. Nagulpi. Nagulpi. Yan. Okay na. Hello. Ay sandali lang. Hello, good afternoon. Medyo good afternoon. Good afternoon. Blender yan. Ano? Blender? Sala, amigo? Termina ka naman. Gano'n lang yan. Sala doon naman. As usual. As usual, sala. Awenda, bye. Ano na? Ulit. 100 pesos tabi 100 pesos ini. Ito. Hello, good afternoon. Yes. Computer po. Computer? Anong computer, sir? Computer po yan. Ano nga ning computer? Anong computer? Tiga po yung bagatang kamot. Sorin? So tiga, durugok ng bagatang kamot. Sa pigdurudot kang kamot? Umpo. Oo. Saka saan ka? Gabawan po. Gabawan Daragal, bay? Umpo. Berna. Aram mo, bigo, may sarap pang tanog ito. Dua itong tanog Malisan mo, dua ang tanog, migo. Dua ang tanog. Sige. Tama ka. Ang tamang simbag, migo, keyboard ki computer. Tama? Keyboard ki computer. Napigdodoonan kang kamot. Iyan ang tamang simbag. Pero may sarap pa tabi isang tanog para makumplito mo ang 100 pesos. Ano? Bora na?
Ay, tapos. Wala ka ng ibang naisip? Yan po, computer yan po. Kaya nga ni, anong specific sa computer? Migo, paluloy tabi bigo ang radyo. Paluloy ang radyo mo. Tamakusugon. Paluloy ang radyo mo. Paluloy ya. Tamakusugon ang feedback. Anong specific sa computer? Tinabi ko na kasabag. Anong specific tabi, boss? Ah? Hello? Hello. Ano pang specific sa computer? Ha? Ay, tapos. Oh, wala na. Di ako nadadangog. Hello? Ay, hello? Hello? Pa? Latosunta ka dyan, ah. Anong nasa isip mo? Printer. Ano po? Printer. Printer? Aha. Kang computer. Ah. Bako siya printer kan computer po. Okay. May naisip ka pang iba tabi? Maraan na. Wala. Bye-bye. Bye-bye. Sinabi ko na nga ni so. Sinabi ko na nga ni so. Hello? Migo, Oh. inigari, ano na, Ano? so printer bagay, so ano, gusto may keyboard bagay tayo, yo. Sinabi ko na nga ni so keyboard. Oh. Tapos may kasabay na mouse, naglagatak baga. Deng mouse naman pare. Deng mouse. Oh, pero may saro pa duman na tanog na nadalangog nindo. Ano ito? Printer. Lalo nang nadiskuido. Permi, nasa nang sala. Permi, nasa nang... Oh, ang testigo, sabi nga niya ako ni, mag-type ka. Hiniling ako ni Sarah. Ano nga ibon nga ito? May hiniling ako ni Sarah. O tama, keyboard nin computer, tama. Pero may sarap pang tanog. Hello? Hello. Yes? Keyboard, ito sa computer, buda, so, ano pa ba yung blower? Blower? Blower can? Computer, so sa power unit, so ayan, application. Ya. Aram ko po. Bako, boss? Bako po? Bako siya? Bako siya. Yo. Huni nga ni may text digdi, keyboard ki computer, big pindot kina susaro CPU, nag-open sa blower kang CPU ito nasaro na tanog. Sala. Ang sarong tanog po separado sa computer. Yan. Kaya lang nakasyo tanog ta. Haran ni nga ni duman. Sarong tanog tabi, lingawan nila ang computer natumbok na sarong simbag. Ano nga nito po kan Sarah? Ano ito? Keyboard, napigta-type. Ito ang tanog. May sarong tanog na nahagip. Ano ito? Hiling ako ni Sarah kasabago kay malagkit na tingin. O dang ibon daw nga hindi sa pigpa-type nga niya. Kung niya ako mag-type ka. Hiling ako ni Sarah. Di ba? Oo. Ano daw nga ito? Gari may nabasa ako, alat ko na. Gari may tama alat ko na. Gari may nabasa ako, madali lang. Hello? Hello. Po. Petro Giraray. Ano po? Electric fan. Lol. Wala naman. Sana po. Next, saro pa. Aircon. Nadali mo. Utik man. Nadali. Krosingo kong hita mo. Sinabi ng tama na ako lugod sa pig-uti. Badulan ta ka na. Tama na nga. Ako pa sa piglan si mo na. Uti ko. Sige. I-text mo tabi, madam sa number mo. Tatawan ta kikilaod mo niyan. Okay. 100 pesos. Iyo. I-text mo tabi. Iyo po. Sisay po ini. Si Tess. Test na. Sa Legazpi lang po. Tagalagaspi ka po. Opo. Test. Basta yun ang lugod. Sige na nga. Opo. So congrats po. I-text mo sa number mo. Iyo. Opo. Yun na. Na-descuido kita. Pag-una ko baga.
paghuna ko baga haloyonon man ito maukod na naisip kong ito o madalion pala. So keyboard kang computer, nagtatype si Sarah. Pagkatapos aircon mi kay maribok, aircon po itong nahagip na tanog. Oh. Air conditioning unit po ito. Alat ko na oni o. Alat ko na ta. O yung baga naga, garo aro ka. Ang aircon mo kaya di po mga tugang paminsan garo helicopter ang tanog. Yan o. Aircon po yan. Actually, ang nag-type ka, ako, tangan ako, Sarah, mag-type ka, natulan siya, natangit, pa-type daw niya ako ni. Ha! Tago na, kumbaga, maloy-haloy lamang, so naisipan ko ngunya na aga, madalion pala. Para man. Keyboard nin computer as in air conditioning unit. Yan. Tanog nin aircon conditioning unit, iyan po mga tugang ang tanog. Speaker kan computer. Saka sabi ko ni Kuya Nongs, maray pa Kuya Nongs, mapakod kita Nongs, ang presyo migo, sarong kilong hotdog. Maapod ito si Kwan, maapod ito si Chanena, Snoy. Gari maluya man yung hotdog mong premium. Lagi daw yan. Chanena, maray na pon tabi. Sala, so ukod ni Kwan, sala tabi, so ukod ni, ano ini? Ni Nongs avocado o ano ito Nongs Imbudo, Norman Imbudo, yan. Dracula nigon manok mo pala, mga magayuno nan manok mo pala. Kung palan Dracula ang pala sa imong manok. Ako kaya gusto ko magbugtaki manok sa harong, aram mo kung nata. Dahil man ako nagbubulang, pero gusto ko magbugtaki manok sarong na ano man na klaseng sulog. Ta gusto ko na, ang pagkaaga may nagtuturaok sa harong. Ito ang pagkaaga baga, madanagog mo na may nagtuturaok. Gusto ko daw kaya na may nagtuturaok dyan sa gilid kang harong. Di ba? Gusto ko kaya. Nga di ba? Gusto ko kaya na tapos ngayon may dapat ang sulog para di magparalibog. Iwas ang babayeng kay riba. Ta napapagalman ang sulog, ang roaster, kundi ang kay riba tabi. Mas ako kaya basta kato nga buminakal akong manok na uminagi sa arong, pinadakula ko sa arong. Ano ka? Nakabuhi migo sa labrador me. Nakabuhi sa labrador, Kuya Nongs. O nangako si Kuya Nongs, sarong oraldo nga, sarong kilong longganisa, uyog-uyogon mo yan. O sige, adalan kong maray, bigo adalan kong maray. Ito dapat, dyan sa imo kukuha noon, ipikapon sa imo. Makabuhi, Kuya Nongs, sa labrador ko. Nang labrador baga, dakula, ununununo na ayam bata. Mabuot siya. Kaya lang, makaraw siya. Pig para mulmulan sa manok. Pagkaaga, pag mata ko, maprograma ako, salbatana, gadana sumanok, pig para mulmulan sa payo kan ayam, kalabrador, mala, hello? Pre, Yeah. good afternoon. Good afternoon. Gusto mong manok? Ha? Gusto mong manok? Lalaki pa rin gusto ko. Babae ang magayon. Nata, Luman sa may bugtong dakulon. pare. Ano? Sigya po itong takang salbatana ka na. Takong, pwede, takong. Tukong. Di gusto ko sumilay. Gusto ko sumilay himas na pag gusto kong painiton baga, pipiripis ang talinga, so lantason. Kaya nga, magayon nga ni pag-imas-imas. Piripisin mo ang lantason. Alam ba o nang hikaw? Okay na sa imo. Karamayon ka. Bye-bye. Nalang. Kuya Nongs. Bigo. Tawad na kang magagom. Magagom. Maray pa pare.
Magagum na, magagum na Ako tao. niya sa labrador mo, tayo bantay ko sa farm ko. Kinulong ko. Pig para mulmulan so, pig para kawatan niya, nagadan sa Hindi batana. kawatan niya yan, Migo. Iyo ta, ang labrador baga makaraon. Makaraw talaga yan. Aw ano ka, pig para mulmulan sa manok, pagkakagadan na. Tapos ganyaw kan salbatan ang iniyo. Dara ko dyan, Migo, sa si GB daw, Magagaw. Sige na pare, salamaton salamaton, may magturo-turo lamang sarong. Thank you, Migo. Salamaton. Kung sa imo tatulbi kang late. Latoson ta ka. Ay, Migo. Sige, Migo, salamat. Bako nakasulisit kita kimanok. Bako nako kita kimanok. Ako talaga, enjoy do ka na pagkaagamay nag-aro ka na. Magayon nun pag nagugunang manok, tapos bibukod ka ng babaying manok. Pagbukudan niya, pagkabukudan niya, noy. Kung may sa manok, minatukaw, sa babaying manok, minatukaw. Pero kung nabo, ay nako, kaya ra kang gunakan. Bibukod mo. Ade, pero sa labrador ko to, napigkaw ko na, pigkadinahan ko na ta. Makairak man, makairakon. Hello? Migo? Po? Migo? Ay, nawara so ko. Nawara. Makairakon man na. Hello? Hello. Migo? Maray na pon. Po? Ano mo lang, brother pa kuya? Apo? Makaraon. Gusto mo Jack Russell? Ay, abok, ang pare. Nata. Magastoon ang maintenance kaan. Diamond. Nata. Bako man siya magastuan, Jack Russell? Oo. Bako man. Anong pigkakaon kaan? At pwede tayo man siya taga-groom eh. Anong pigkakaon? Pigbabahog? Maski ano? Maski ano? Oo, maski. Pwedeng dog food, pwedeng kung may mga tulang kakimanok, okay lang. Iyon o. Oo, tapos saan magayon? Ta-hunter siya. Iyo, totoo. So Jack Russell, kung minsan nakadulat, pag may bit-bit na pato, Karoon naman ka sa salbatan ang Tapos. sarap na si Manas. So, nakabuhi ka rin. Oo. Pagbalik manok naman dara. Ako talaga. Salbatan. Maroy ito pa rin. Pag uli, may sira ka. Hindi ba ano? Ganyan pagkakarawan, talagang bibit-bit niya talaga. Iyo. Tapos, dadaraon sa may bitis mo. Anyan. Tapos. Bahala ka na. Pagkaganyan sa may bitis mo, hilingon ka. Healing ka, tapos bala. Gusto mo yun? Bala ka na nga ka, boss. Diba yan baga mga Jack Russell? Iyo manangga. Hindi mo nga na ba sa kinay niyan? Tigagamit niya sa Iyo. kinay sa mga rescue. Pigi-training ba yan? Pigi-training. Iyo. Nasa nawa yun na. Sige, Sige, Migo, bye-bye. Good afternoon. Ining joker, yung Jack Russell niya, pag nakakabuhi, pagbalik, may darang pato, uturo na, manok mo sa dara-dara, tapos ibugtek sa may bitis mo, sa may harong, sa may pintuan mo, hilingong ka, ganipin ka taraman ka, boss. Lutuan na, antarin natin. Awin na. Nakulong kaya akong ayam sa araw, may saradayuton, may darakulaon. Igwa akong kwan eh, pero araw mo, yan baga na atama na hayop. You know why? Wala ta araw ka na introduction ko. Igwa ako sa harong ano nga nito so ayam na garuliyon? Ano yung gusto ngaran? Primero, takot ako eh. So ayam na ano nga salbatana nga chow-chow. Ang chow-chow bagada may amo na sa dire. Masaro ang amo kaan. May isog, may amo. Pero yung pala na chow-chow, dapat pala maray ang pagkapadakula mo. Sa pagpadakula mo palang kaan, dapat gabos ka mong pamilya nag-aasikaso sa iya, nahiling niya oral daw. Yung pala ng hindi, kung tama so naging technique ni ka ito. Kaya di siyang amo sa muya, pag may siya minaabot sa mo, kung siya yung nag-aasikaso, mabuot siya. Then, pag sinabi niyan ka lang sa kanto, then nagilawag sa harong, maski bukasan mo, palibot kang harong mi, pag sinabi niyan ka lang sa pintuan, dahil siya binalaog. Ang aram niya pating taramon, stay.
Sit. Oh. Kung araw ko takan sa mga nagilibot yan sa mga barangay ngunya na pigsabing, stay. Igo akong susadit pa. Tangayan na pag may nagpara. Kaya lang, pag may minalaog sa harong, grabe ang takot. May bagang may ayam sa palibot. Diba? Anyway, aramin doon mga tugang kung ano ang benepisyo kung kita po may mga pets. Aram ng benepisyo kung kita mga tugang may mga ataman na hayop. Iyan palan, mga tugang, nakakatabang sa tao na maray. Kung kita, mga tugang, mag-ataman nin mga hayop na paborito ta. Although, ikaw man ki mga pagkakataon na ang ataman mong hayop, pagdaim mo siya, mga tugang na ataman kitultol, paminsan baga, ang rason kung natata kita, na may nakakagat, may nadidiskwedo, etc. O kung bako, kung dahil mo ataman, paminsan so atamong hayop, may bit-bit siyang rabies. Di ba? Kaya, ang point tigdi, magkikita dapat kita maging responsible pet owners. Tanganin ang mga hayop naan, sorry. Tanganin ang hayop sa tuyang pig-ataman, provided mo siya kitama na pag-aruga. Halimbawa, dapat nabibisita ki pediatrician man sa kuya, nabibisita ki vet, veterinaryo, nabibisita dapat. Kumpleto ki mga vaccines. Batang ayam mo niya na panahon, pag nagkahilang, mahal naman. Ikaw baga dyan sa Legazpi ki mga klinik nin mga ayam, iki-clinic mo, may overnight man, may pasyente, etc. Kaya dapat, ang hayop, atamanon mo. Ang maintenance, medyo, marekuntuodon mo sa pagkaon na ngaya mga kwansana, mga tada-tada dyan, sarong, etc. Kung ang mga dog foods, kaya mga pero di kami nagtuod kan dog foods. Pero, nakakatabang da siya, mga tugang para ang tao ma-relieve sa anuman, mga tugang na problema. Halimbawa, ano na tabi ang benefits, mga tugang, kung kita po nag-atamanin hayop? Madali lang, nangani niyo. Nagsarablugo na lugod pigbabasa ko. Ay lang po, nawara lugod okay. Ano na tabang benepisyo kang pag-ataman? Usually kitang mga Pilipino, ang ataman tang madakol kita ang dogs, cat, and ako gusto ko birds. Actually talaga, tang dakula ko sa bulod, ang mga askal na mga hayop, yan ang mga dogs, ang experience ko dyan, maski sumain kami na iba, ang paguli mo, kung lamang sa imo, naugmahon siya, nayaong ka, Maro ka yan. Na-experience mo kay ayam na pag-abot mo, gari dahil mapatukaw na grabing kaugmahan niya, araw ka ng mga askal, experience ko sa bulod. Kaya, ang mga askals, arog man sila ka-defensive sa indang mga amo. May ayam kami ka ito na, di nagre-revoke. Kaming mga miyembro kan pamilya, okay sa iya. Di nagre-revoke yan. Yung na pag may bisita, matukaw andyan sa may kataning mi ka ito, kaming mga magturugang saralit pa. Pagtukaw sa kataning mi, yaw nandyan. Pero ang bisita, di pwede sa mga magareta, pag gruminan niyan, naiko po, nagre-revoke ang ayam. Dagit ang ayam. May mga araw ka, dahil man nagagi sa training, ang mga askals, pero ko silang mga attitude na araw ka yan. Kaya, sabi digdi, ang mga benepisyo da tabi sa pag-ataman, mga tugang nin hayop na gusto nindo, mga ikos. Pero ako, nag-enjoy ako mag-ataman ki birds. Ang bird baga, magayon nung paghimil-himilon, nagpalayugon, etc. Birds tabi. Pero, ang nahirakon ako sa birds, pagyaon sa cage, dapat ang birds, dahil dyan sa cage, kaya one time, igwa ka sa muyang kahoy, kinulong ko ang kiso tabagang net, para yaon sulaog kan, bayong. Ang problema na pag nagbagyo, dahil mo na magkadaragkubusan mo sa rarayon ang bayong. Kaya kung mga pagyaon sa cage ang bird na din nagkabuelo maglayog. Hello? Igwa man hayop nga, miski pagkaunon mo,
kagaton ka. Ikaw ka na doon. Ikaw ka na namasdan. Oo. Nagkaon na. Oo. Na-star na. Tinabag pa sa agong kang. Ito ang agong kang. So lalaki, nawaraan ng agong. Tinabag kang. Anong klaseng hayop daw ito? Migo, Ikaw, ano po kayo ito, Migo? May pagkabuhaya. iba ito. Tama ka, iba man nangyay. Gari, pero hayop man ito. Crooks. Latusunta ka. Dara pa lang pati sa agom. Pati sa agong dara. Hirap pa si lalaki. Nagka-diferensya idol sa buong lalaki. Totoo yan. Kairak man, ano? Kairak man. Kairak man. Pinaka-star mo na. Kairak man. Pinakadurog mo na. Tapos tinabag sa agong kang. Ito, magbarkada sinda. Kairak man, ano? Kairak man. Marasa pa. Ibang hayop ito. Iba. Hayop-hayopon. Iba. Hayop-hayopon ito. Sige, bye-bye. Di ba? Oh. Number 1, sabi digdi, ang pag-ataman daki hayop na gusto mo. Sabi, all pets manage to bring so much joy into our lives. Kaya baga may mga hayop na di mo dapat, because of animal care, ang mga hayop should be treated, mga tugang, with ano yan, with love. Hello? Pare, Oh, anong pinimil-imil mo? Na bird? so bird nga ni, pari sa bayo itong bagang bird na so yelo ang kolor. Diyan na ba? So, tigbabaw kigari mga matali mo na sa radit. Alas ako sa iyo. Marami na layog. Iba na pala napigay rin email mong bird. Latoson takang salbatana ka. Ipalayag mo pati. Papagalo pagpalayogon. Ay, nasayo pa na eh. Pagpaspas ka ng palayog, buminabalik. Alright. Dapat na tabi, di ba? Kita naging, they make us laugh. Kita yan tabing mga hayop naan, ay, anong tamang term? Iyan ang mga pets naan, nakakatabang para kita maging maugma. Comfort us when we are sick or upset. Nakakatabang da siya kung kita nga may namatayan, nakaka-relax kita kung yaon sa imong atama na ayam, hayop o ano man, ikos o whatever. Sabi, mga tugang, no wonder that people that tabi are loved, mga tugang, na mag-atamanin hayop kung anon sa indang gusto. Aram mo, mas maripang atamal ng hayop kumpara sa kapwa tao. Tapaminsan so inataman mo, iyo papaminsan ang problema mo. Di ba? Na, sabi, ang number 1 na tabing benefits is, they keep you fit. Uyog-uyogon mo yan. Hello? Hello, VP. Maray na hapon, Migo. Good afternoon, Gary, sabi. Opo. Ako tabi, VP, pag nag-bike ako, andar ako, so, ang ano ko, pang touring. Oo. May kargadera ito. Okay. Kairiba ko susaday kong Jack Russell. Okay. Pero may kong kairiba yan. Oo. Ano mamanisyahan ko? Ang mga nagasurunod na auto, minarunuay-nuay. Iyo. Oo. Pero pag andar ako road bike, tiday ko karga itong Jack Russell ko. Oo. Titina ako kan mga nag-overtake. Ako talaga naniniwala na ang mga pets, talagang tiga-ataman man kita kayan. Iyo. Mas pigirespeto kan tawo so ayam kumpara sa nagbisikleta. Pigingatan. Iyo baga. Minsan may mga nag-drive pang mga lady driver, mabarabay pa yan. Yan, correct. Ay, ngaya cute. Pero kung dahil mo dara, dahil ka mambabayan. Bansa naman nga, kaya ba kadara ko sa mini pincher ko ka ito dyan sa Boulevard. Atabon ba yung Domingo? May nagbuburoking ng mga girl. May napundot, unogad ubo-ubo ko. Minara ni siya, pinipisi iso talaga kang ayam. Bako man ka. Sabi ko, maray, pangingakon ayam. Bako man sa talinga mo, ano?
Bako man, nga ako, maray pa andog. Bakit anya, sir? Maray pa ang kasabi ko, andog, hinawakan niyo. Igagamit mo naman na excuse. Para malis siya, baka nakamunit kami si Mrs. Dado kan mga estala. Aram na baga. Okay, bye-bye. Sige, tabi. Diba? Sa totoo lang, pag may dara kang dog, ang mga dakulan mga maril sa may mga babae, may mga misis, may mga magurang. They enjoyed mga tugang touching animals. Gusto na bang i-touch ang sa imong pet? Kaya paminsan dara ko talaga bayong talaga as in bird. Urog maon sila magapihap kan bird. Di nga siya naggalayo. Ganyan ako, hindi. Pahawak ng bird. Ganyan ako, sige. Oh, wow, nga ang cute. They keep you fit. All breeds of dog need regular daily walks in order to stay happy and healthy. Sabi, mga tugang, gusto sabihin, pag linakaw mo ang ayam, pagkaiba mo ang ayam, na-exercise ka man ta, piglalakaw-lakaw mo ang sa imong ayam. Didingali baga sa may DCGB Ronald, igwa kihali dyan sa likod na girl na naka-sleeveless baga pagkaaga, pag alas 7, minagidigdi, dyan sa luwasan, tulo yan. So duman sa ali, duman sa may tikton, minagidigdi, so saro naka-short, buda naka-sleeveless perme, so saro minagidigdi sa DCI, kanya ko, ganda ng aso mo, ay oo nga sir, thank you. Sabi ko, anong pangalan? Ngayon, ano ito, gali, Phoebe, ang kasi ko, pangalan mo, sorry, kaya ko, pangalan mo, ngayon, tira mo sa ko, sungaran, sabi ko, ganda ng pag-alaga mo ng aso mo, oo nga po sir, thank you. Sabi ko, taas lang niya kami umuwi sa, okay. Kayo po si Sir Henry? Ako po. Narinig pa lang kita kanina sa programa. Sabi ko, oo. Saan ka nag-aral? Yan nga sa eskwelahan. Okay. Sabi ko, ano ka dumadaan? Alas 7, sige tabi, pag-abangan kita, ha? Saan ka sabi ko nagkakape habang dala mong aso mo? Yan nga sa kanto. Okay. Sabi ko, ganyan ko, napakaganda. Thank you ng aso ko po. Amin ako, napakaganda mo. Sabi sa kuya, sabi nga ni mama, sir, makarawon ka. Inistoryan pa lang sa'yo na pagbalik. Sabi na sa kingina niya, tabod-tabod nga kang kay Mr. Masera, puro nga kalukuan na siya isip kaya. Sabi niya da kay mama niya, oo nga mama na, nasalubong ko po dyan sa may DCGB. Sabi na sa kingina niya, ano nga kung sabi ni mama mo? Sabi niya, sir, wag daw kitang paniwalaan. Saka baga. Number 2, they make sure you are never lonely. Ang mga hayop ang mga pets pigi siguro nila nakita mga tugang na mga may sadirin maging maugma. Ang naday maging mamundo. Roll yan kan mga hayop na iyan, nasa tuyang pinag-aataman. Aramon tamo na ang report, hali po dyan sa luwas kasabay si Jimmy na salita. Jim, good afternoon, Jim. Yes, BP, may sarunggadan, dawang magkasiblag na aksidente nangyari sa area kan Piudoran. Naiko. Bandang alauna, imedya nangyari sa boundary Buena Vista, Piudoran, asin Santa Cruz, dun Sursugon. Oo. Sarong motor, tapos may duwang sugno, agom tapos suwina. Alagad pagabot sa lugar kan pinangyarihan, nag-slide sa day masabutan sa motor na pinaglulunadan. Resulta namaransiwal sa tulong persona sa tinampo. Ay, naku po. Nakantos tulos man ini sa karaman ni Sir Noel Ordoña. Ang chief, siya nag-responde naman sa lugar. Resulta, dinaralagan ng mga ini sa ospital. So driver, DOA. Pag-abot alas 2:15 na naman, nagapurupay ngalo na naman sa Sir Noel sa MDRRM office. May informasyon na naman na may magkasugno na naman, nag-slide sa motor sa sa Basikaw Coastal, may back ride man ini. Dinalagan man sa ospital. Sa very busy.
si Sir Noel Ordoña and Municipal MDRRMO Chief sa pagka-responde sa aksidente. Sa sumada, duwang aksidente, kapwa slide sa motorsiklo and mga involved sa Rugadan, nagkapirang persona ta BBP yaon sa mga ospital sa mga oras na ini. Sa limit, sa din na sa Malakbalak District Hospital? Pidoran District Hospital. Pigwagada niya to nin assessment to analysis si Sir Noel Ordoña. Okay. Sa punata mga aksidente sa motorsiklo, slide pati sa mga kausa. Ang analysis ni Sir Noel, base duman sa mga bako man unofficial na informasyon ining tabako inihali sa pulis, base ni sa pakipaghuro niya to kay Sir Noel Ordoña. Assessment niya, gulpihon daangon yan an nagpipila sa pagkubra sa tupad. Posible, tararayo na lugar pa ganyan. Na aksidente sa tupad, sa pagpila sa tupad? Posible, ang mga rason sa kunata nagkadiriskwado ini, na mahabol sa oras, para nagkubra duman sa tupad, yaon nga nida duman sa may hampangan. Itong mga biktima na nag-slide, mga tupaders? Mga beneficiary sa tupad. Tupaders, tinda. Ngunyan nga nida. Nagiri dali, Jim. Yan ang Nakakubra na o dahi pa? Yan ang dahi ta na masabot. Posibleng dahi pa nakakubra gayot ta. Tapi di ka makakubra, baka excited? Dahi ito sabot. Kaya ragman ano? Yung duwang aksidenteng ini, itong sakay duman, puro makubra sa tupad. Kwan sa na ini, unofficial na analysis. Teorya ni Sir Noel? Teorya niya? Okay. Tumakangalas mambagang dahi man ki mga kabungguan, nagdi-slide. Nangalas man nga ni baga, dahi man ki, mina-slide kang bigla? Nasa motor? Ako sa punto na ako nagmotor. Dahi ko nagka-experience na na-slide na. Dahi ka magkikasamata. Sa may airport baga? Bako man ito slide? Dakop. Helmatada. Slide baga? Wag para barita na sa taga DCRC kami kato ka mo. Supi ka barita mi? Gusto mo sabihin mo, fake news barita mi kay tao? Slide ito? Lingaw ko sa bagay, so saro, dahil man bagay ang inaranan so kasugno mo? Bako ito slide, pero dakop ito. Slide baga? Para sa ambareta, go. Masabi naman si Richard na open na. Kaya ini na-corroborate ni Sir Noel. Uto sa mayampangan kan sarong establishment, duman nagpipirilan mga tao hanggang sa mga oras na may niton. Kaya posible nga pasiring yan duman. O kaya pauli na. Kaya pa masabutan. Sa pulis na ang investigasyon kaya. Yan basta unconfirmado saro ang gadan nagkapira iredo sa magkasiblag na aksidente. Bata ta BBP nagrespondi man so gulpi baga digding mga behikulong so rescue vehicle sa barangay. Yes. Magdiskwado na dumana sa hospital ta bako pa man masyado kaya mari ma-suggest da si Sir Noel na i-train ang mga drivers. So driver gayon medyo medyo kumbaga tapalibasa dahil man mga training dumana da sa hospital kung dahil nasuriyawan ni Sir Noel hungkang daso auto kuando man sa bakilid baga yan kaya Jim, ang pagmotor may training yan, ang pagbanking driver sa rescue may technique yan kung paano maikiclip an sa imong duwang legs duman sa kundi baga mga motor baga ngon yan Jim mura naman kitangke sa inutan so ang tangke baga natukawan di ba? Ang training ko kang kahit so ang tangke yaon sa inutan mo so natutukawan mo mismo sa yan sa taha sa inutan. Kaya may training yan kung paano pagbanking, pagliko kibigla, pag ang kurbada kurbadaho na maray, may kuanang kan, may movement ang body ka ang lawas kaan. Kung bigla ka ngayang minatiko, paano yan na send ang lawas mo nakaposisyon para di ka matumba. May mga kasugno bagay ni. Kaya sarap pa, maski may kasunod ka, dapat sunag mamaneho, kuan mo yan. Kaya lang, kung gurugulang kasunod mo, ay problema. Kaya dapat patang kasunod mo, i-orient mo yan. Diba?
Kung saan ang body movement mo, pagliko, duman man dapat siya masabay. Pag nagsunod, mga parasunod sa motor. Kasi kaya gani, ba sabay-sabay baga sa mo kay ito, Actually, pag-training ko siya. Kung sa suliko kan lawas mo, yan masuliko kan lawas niya. Dahil aksidente. Tama baga? Bako? Oh. Tama baga? Kaya dapat, before na magbakal kang motor, ang pigo-propose ko kang kaito, kung ako maging official kibat, dapat ko ta dyan sa bakalang ki motor, may orientation bago mo pasang kayonan sa motor. Paano ang safe, defensive and safety driving ni nagmumotor? Dapat ang mga ang driver tapos susugno mo, backride mo, daing counterflow ang lawas. Oh, yan, correct. Takon, mabangking ka pa wala, dapat ang body mo nakabend sa may parting wala, dapat siya, dahil nakasabay sa lawas mo. Takong counterflow, Tapos yan. maransiwal ka mo sa tinampo. Tapos yan. Di ba? Dapat ko may anyway, mga aksidente yan, detaron ko ng pinuunan, pero mas maray na pag nagmumotor ka, may aram ka sa pig-upod na. Pag natumba, anong posisyon mo dapat nagibuon mo? Di ba? Anyway, nakuha lang na informasyon niya to kay Sir Noel MD, bako ni sa police. Yeah. Bato ko nalunadan pang kuan, rescue vehicle. Dito pa dang madiskwento ko. Dumana sa ospital. Mas malalong madidiskwento sa lunad. Maringan, nasuriwan na ni Sir Noel. Ay, nako. So driver. Saro ang gadan, so gadan, may kasunod? So inot may duwang kasugno, balik tulo. So ikaduwa naman may kasugnong saro. Ay, nako. Mag-ingat sa bagmaneo. Tama yan na panahon. May init pati. Iyo. Yan, BP. Ito yung mga information follow-up. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwa. Sa totoo lang, ako 10 taon ako nagmotor. Kami kayo ito, boss mi si Ninong Ariel, ay mga field reporters kami. Pero kami kayo ito naka Honda 155. So, pigikik bagang matagasununon ang kick. Nagpaturo kami kayo ito sa highway patrol, kung paano ang pagbanking, paano etc. Kami baga paminsan, minabukod kami ki may solo. Bukod-bukod mi ka na bumbero, bukod-bukod mi sa mga ambulansya. Kami kayo ito, makaskas kami minta. May mga motor kami gabos Train kami sa pagliko-liko kang motor na bako dahil ka masyadong makuhan. Buda helmet, may protector ka sa siko mo, protective ka sa dyan sa tuhod mo. Dahil talaga maiwasan na may time na mabukod kang mapadalagan kang makaskas. Kung may nangyaring aksidente, may solo, may dapat kami kaya ganito ang Amy, dapat mainot kami. Takalaban mi kayo ibang radio station sa Legazpi, basta sabuyang kami sa field reporting. Ang aim mi, ang gusto ming mangyari, mainot kami sa pinangyarihan kan aksidente. Minsan nga dahil pa nangyari ang aksidente dyan, nainot na kami. Hindi pa nangyari ang baradila niya, nagabi dumaan. Sabi nga yung maray nga pagsabot ko sa imo, garing nga pasala sa pagdangog ko sa imo nga na hapon na. Maray na hapon tabi sa mga taga-barangay Pigkale, diyan da nag-star ang manok. Ang apo da tabi kan, manok ang bansag, naguturaok. Good afternoon, nabasa mo baga tama ako, tapos may nagapod. Iyo man. Basta, sunumber kang ludanta, Xerox machine, mali. Good afternoon, Henry. Enjoy naman ako magdangog sa programa mo nga na hapon. Tunay ka. Salamat po. Sige. Adi, paano? Okay, alas 4 na. Mabalik pa ako sa aga. Re, Salbatana, wara ki abiso na ma-blackout pero bigla nawaran ka sa bagong 5 to 9 to 5. Yung manang. Anyway, thank you. Salamat po. I love you all. Goodbye. Mabuhay. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule.